Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иаԥҵоу. Ҳаамҭазы ахатәы бызшәа азҵаара иҵарны ианықәгыло, лассы-лассы иҳаҳалоит ашколтә программа аԥсахрақәа аҭахуп, ирмарианы ирызнагалатәуп, арҵага шәҟәқәа еиҭарҿыцлатәуп ҳәа. Хаҭала ари аус рнапы алакуп апедагогикатә институт аҿы. Уажәазы аус адырулеит аҩбатәи, ахәбатәи ашколқәа рынӡатәи арҵага шәҟәқәа. Нас иарбан ԥсахрақәоу имҩаԥго, арҵага шәҟәқәа реиҭарҿыцраан еиҳа хшыҩзышьҭра змаз иарбану ҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу аҿы. Ҳдырраҭара алагамҭазы ишаԥу еиԥш ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Константин-иԥҳа Кәакәасқьыр. Апедагогикатә институт ашколқәа рынӡатәи аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩы Римма Уасил-иԥҳа Гагулиа-Џьениа. Апедагогикатә институт аԥсуа литература аҟәша аиҳабы Манана Владимир-иԥҳа Аршба, апедагогикатә институт алагарҭатә ҟәша аиҳабы Фросиа Баграт-иԥҳа Хахәбиа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит зегьы ҳастудиаҿы. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, иахьа даараӡа, акырынтәгьы уи ҳдырраҭарақәа рҿы есымша иааиуа асасцәагьы зҵаарак ала акәзаргьы уи ҳнахьысуеит есымшагьы. Арҵага шәҟәқәа даара иҵарны иқәгылоу зҵаароуп, нас аамҭа цоит, иҟаз атәы еилкаауп, аха ҳаргьы аҿыцрақәа ҳаҽрықәҳаршәалароуп ҳәа ус еиԥш ацәажәарақәа акәым, нас ус иагьыҟоуп, зегьы ижәдыруеит. Ус анакәха, нас, Ирина Константин-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп, иааидкыланы зеиԥшла иаҳшәырдырырц иахьатәи аамҭазы иарбан усура имҩаԥыжәго аинститут аҿы, насгьы аҭыжьразы акагьы агымкәа иҟоу иарбан арҵага шәҟәқәоу иахьазы ихиоу? Иҭабуп, Руна, аарԥхьара ахьҳашәҭаз, абас азҿлымҳара ахьҳашәҭо еснагь ҳус азыҳәан, ииашаҵәҟьаны, нас ауаажәлар рҿгьы еснагь иҵарны иқәгылоуп арҵага шәҟәқәа рызҵаара, ииашаҵәҟьаны иара нас еснагь азҿлымҳарагьы амоуп. Абри иҵарны иқәгылоуп, аха абри аҭахрақәагьы, иҳадыргало аҭахрақәагьы, абас иалкааҵәҟьан, ишьақәыргылаҵәҟьангьы ианаҳзымдыруа ыҟоуп, ианаҳзеилымкаауагьы ыҟазар ҟалап, ахагьы ус акәзаргьы, ҳара ҳаинститут нас иаҿаԥхьа иқәгылоу ақәкы, ҳаинститут аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ҳнарықәыршәаны ҳаусура цоит. Ҳара зегь раԥхьаӡа иргылан қәкыс иҳамоуп иахьатәи апедагогикатә наука, иахьатәи аметодикатә знеишьақәа, аҿыцрақәа иҟоу, дара ахәыҷқәа рхаҭарақәа инарықәыршәан, аԥсҭазаараҿ иаланагало ҿыц атехнологиақәа, иара информациатә технологиақәа ракәыз, абарҭ зегьы-зегьы ҳарызхәыцны, арҵага ҿыцқәа, аиҭаҭыжьра ҳҳәоит, аха абри аиҭаҭыжьраҿгьы 60-70% анаҳаԥсахуа ыҟоуп арҵага. Уи иаанагоит, аиҭаҭыжьра акәымкәан, арҵага рҿыцроуп, иашаҵәҟьа шәҭахызар, иаанаго. Ара хықәкыла зыӡбахә шәҳәаз арҵагақәа рнаҩсангьы аинститут аҿы иҟоуп иҵегьы аҟәшақәа. Алагарҭатә школ аҿы ара иахьа аԥсуа литературоуп азҵаара иқәшәыргылаз, аха иҟоуп аԥсуа бызшәа арҵагақәа. Даара ҳҵарауаҩ ду, ҳметодистцәа иреиҳаӡоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо Аԥсны, Алексеи Махаз-иԥа Касланӡиа, кыр шықәса ҵуеит аусура даҿуижьҭеи, иахьагьы ааԥсара ҟамҵаӡакәан абри аҿыцрақәа, рҵагақәа, абарҭ зегьы-зегьы ихаҿы иааганы иусура еснагь рҿыцра даҿуп. Актәи акласс, аҩбатәи акласс аҭыжьра изыҟаиҵахьеит, ахԥатәи акласс аус адулара даҿуп, уи арҵага мацарагь акәӡамкәан, арҵага шәҟәы инаваргыланы аметодикатә, дидактикатә цхыраагӡақәагьы арбаны. Анаҩсан иҳамоуп аҟәша аԥсуа бызшәа иаԥсыуам ашкол аҿы, аус улуеит, аџьабаа ду лбахьеит Альдона Шоҭа-иԥҳа Ажьиба, лара хықәкыла убри аганахьалагьы Аԥсны лара лаӡә заҵәык лоуп абри адоктортә диссертациа зыхьчахьоу, убри аԥсуа бызшәа иаԥсыуам ашколқәа рзыҳәан ҳәа. Иара ауниверситет аҿгьы аҟәша абри ауп хықәкылагьы дзеиҳабу, иҿыцны рҵага шәҟәқәа аҟәшаҿы аус зуа аҿарацәа, аҵарауаа, аҿар қәыԥшцәа еиҳа нас, адыԥхьаланы ирҿыцны арҵага шәҟәқәа дырҿуп, аԥсахрақәа дырҿуп, анаҩсан даара аус бзиа иаҿуп абыржәы, абри нас арҵага шәҟәы ахаҭа аҿыгҳарагьы маҷуп, нас абри аԥсуа ашкол аҿы излахысуа, убри инаваргылан, абас адҵа ықәҳаргылеит, даргьы ахаԥшьгарагьы ҟарҵеит, арҵага шәҟәы инаваргылан иреиӷьӡоу асахьаркыратә ҩымҭақәа, аԥсуа литература асахьаркыратә ҩымҭақәа, атекстқәа реиқәыршәара иаҿуп. Нас ахԥатәи акласс ауп еиҳараӡакгьы, нас иаҳа аԥхьара аганахьала ахәыҷқәа ражәаҳәа арҭбаара азыҳәан акы, ҩба, иаԥсуам ашкол иалго Аԥсны ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа ирдыруазароуп аԥсуа литература ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Убри хықәкыс иҟаҵаны, убри аганахьала атекстқәа иаанарԥшуеит ҳаԥсуа бзазара, ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа ҭоурых, арҵага шәҟәы аҿы иану атекстқәа иаҳа ирыцхраауеит, иаҳа атематикала иахшаны, абри аҩыза аус ду иаҿуп, иаша шәҭахызар, имариаӡам. Хаҭала сара сызҿу аҭоурых, ԥсышәала, абра зныкгьы-ҩынтәгьы ҳалацәажәахьеит адырраҭарақәа рҿы. Зны-зынла азҵаара иқәгылоит, избан абасҟак аамҭа шәзыцәцәагои? Аамҭа ҳцәагоит, акы, абызшәа аҭагылазаашьа ҳбоит. Уи аԥхьа еиҭага ала арҵага шәҟәы ашколқәа, ҳара иаҳашьҭыр ауеит ашколқәа рахь иаҳҳәап. Аха ҳара хықәкыс иҳамоу арҵага шәҟәы ԥсышәала аҩра анаҩсангьы, арҵага шәҟәы ԥсышәала иаҳҩыз амаҭәар ахәыҷы еиликаауа, ибызшәатә ҭагылазаашьагьы азгәаҳҭоит. Убри азыҳәан ҳәоук, 10-нтә 15-нтә аредактори сареи абри абас иаҳҳәар, абри изеилкаарым ахәыҷы, иара еиликаауа ажәа ҳаԥшааргьы аҭоурых аганахьала иманшәалоума ҳәа, ара ирацәоуп ицәырнаго апроблемақәа. Анаҩсангьы убри ашәҟәы, арҵага шәҟәы аҿы иазгәаҳҭоит, иаҳҳәап, аԥсуа литератураҿы ражәаҳәа изхысыз аҩымҭақәа, убри астандарт иақәшәо, ԥсышәала ицәажәо, нас, ражәаҳәа шыҟоу инақәыршәаны, аҭоурыхгьы ахәбатәи акласс инаркны абарҭ еиццозароуп, аконфликтқәа ҟарымҵароуп, ари даҽа бызшәак ала, иаҳа ихьанҭоу бызшәак ала, нас уи алитературатә бызшәа ихьанҭоуп, имариоуп ҳәа иаҟаӡам, аха нас ари аҭоурых аҿы иаҳа абри аҭҵаарадырратә наука бызшәоуп иара, анаукатә бызшәоуп, нас аҭоурых аҿы иаҳа алитературатә сахьаркыратә аасҭа. Абарҭ азыҳәан ирацәоуп ицәырнаго. Ҟәша ҳамоуп аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа иаҿу, убырҭ ахьанҭараҵәҟьа ахьыҟоу убырҭ арҵага шәҟәқәа рҿоуп, избанзар, абри академизм алоуп цәгьала ҳарҵага шәҟәқәа. Убри аганахьала аҟәшаҿы аус зуа даара иҵаулоу аус ӷәӷәа мҩаԥыргоит, ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, еиҳараӡак аабатәи, ажәбатәи аклассқәа хьанҭан цәгьала, дара рҵаҩцәагьы ирҳәоит, убра иаша, убра срықәшаҳаҭуп арҵаҩцәа, убри аганахьала аусура иаҿуп, аабатәи аҭыжьрахь ирышьҭхьеит, ажәбатәи иаҿуп, убарҭ арҵага шәҟәқәа хымԥада иазгәаҭатәуп русураҿы. Анаҩсан нас иҵегьы иҿыцу абри ауаажәлар адырра арҵага шәҟәы, иахьа уажәраанӡагьы ҳамаӡам Аԥснытәи амилаҭтә рҵага шәҟәы, Урыстәылантәи иааҳгоит арҵага шәҟәы, уи ацәажәарақәа иархыҵуеит, ижәдыруеит, Урыстәылантәи уажәы аҵара аминистр аҭыԥантәи акомпонентгьы алаҳгалап рҳәеит. Уигьы аԥшьгара ицәгьаӡам, аха егьа ус акәзаргьы абри арҵага шәҟәқәа Аԥсны аҳәынҭқарра ҳара аҳәынҭқарраҿы даара акраҵанакуеит амилаҭтә рҵага шәҟәқәа. Ҳара ҳарҵага шәҟәқәа ҟаҳамҵар, убри хықәкыс ишьҭаҳамхыр, усҟан хәыҷык абри зны-зынлагьы абри ҳаидентичность ҳхы злаҳдыруа адыргақәа ҳәа иаҟами, абри ҳаидентичность аҿы убри даара изҵаара ӷәӷәоуп, аҵакы ӷәӷәа амоуп арҵага шәҟәы, аҭыԥантәи арҵагатә литература, убри азыҳәаноуп ҳара иахьынӡазалшо ҳамчқәа рыла иреиӷьӡоу аметодистцәа, арҵаҩцәа адыԥхьаланы ҳаусура иаԥымырҟьаӡакәан ҳзаҿу. Ҳара еилаҳкаауеит арҵагатә ашколтә литература ҭыԥс иааннакыло аҳәынҭқарраҿы, хықәкыс иамоу, идеологиатә зҵаараҿы еиҳау зҵаара ыҟаӡам ашкол. Иахьа иаашьҭухыр ҳапрограмма, 30-35% ауп иааннакыло ашколтә программаҿы аҭоурых, ҳаԥсуа аҭоурых. Егьи 95-80%, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҭоурых ауп иаҳҵо. Иҿыцу арҵага шәҟәы иаҳа ҳара ҳтематика, иаҳа аматериал ацҵаны, аригьы даара зҵаара дууп, Уи аҭоурыхтә наукагьы ашьаҭа ӷәӷәазароуп, избанзар ашәҟәқәа ҳара ҳазҿу ашәҟәы изхылҵуа аҭоурыхтә наукоуп. Уи ауаажәлар рдырраҿгьы хазы инарҭбааны ацәажәара ҟаҳҵаргьы бзиоуп, аха убрагьы проблемас иҳамоу убригь хԥаҟа шықәса ҵуеит ҳаҿуижьҭеи акы, убас дҵаны иқәҳаргылеит, уа ус ҳгәыԥ аҿы урысшәала иҩны аԥсшәахь аиҭагара акәымкәан, уи абни Аԥсны аҭоурых аҿы убыс ҳахьеит. Убри ауп абри ҳажәартәараҿгьы хәыҷык иазаҳԥырхагахо ҳаамҭагьы загаз. Урысшәала иҩны ԥсышәала еиҭагара акәымкәан, ԥсышәала иҳаҩып ҳҳәеит, ԥсышәала. Нас аиҭагацәагь ҳаԥшаап. Убри азыҳәан абас хәыҷык ҳаамҭагьы агеит, аха уажәшьҭа иахаҭа ҳнықәыԥшыртә еиԥш инаҳгахьеит. Еилкаауп, нас уи нас иҵегь иацаҳҵоит. Ажәакала, ашәҟәы еиҭаҳарҿыцуеит, мамзаргьы еиҭа ҿыц еиҭаҭҳажьуеит анаҳҳәо, араҟа абри иагәылоу аҩымҭақәа аагәылхны ҽак агәылаҵан акәӡам, изазхәыцтәу, изазхьаԥштәу даараӡа ирацәоуп, нас, ишышәҳәаз еиԥш. Римма Уасил-иԥҳа, ашколқәранӡатәи апрограмма, нас, ара изныкымкәа ҳалацәажәахьеит, шәаргьы ҳдырраҭара шәалахәын, аха иахьа шәыззааҭгыларц исҭаху, нас, иахьатәи ахәыҷы, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчахь инеиуа, убри ахәыҷбаҳча даналго, ашкол ахь инеиуа ахәыҷы, нас, зегь раԥхьаӡа ишәыргыло абызшәоуп иахьынӡаздыруа, абызшәа идыруа инеира. Убри алнаршома, иара аус ашәырухьоума, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Аҿыц программа, нас, ҩышықәса раԥхьа аҵара аминистр адҵала аус адҳаулоит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иара уажәы ихыркәшоуп, аха уажә хәыҷык арецензиа аганахьала хәыҷык акалагалақәа тәуп, егьуп, макьана аус хәыҷык иадулатәуп. Агьыс апробациа ицеит Гәдоуҭа хәыҷбаҳчак аҿы, нас Гәылрыԥшь араион хәыҷбаҳчак рҿы. Уажәы ацәыббрамза инаркны иара аҿыц программала аусура иалагеит ахәыҷбаҳчақәа зегьы Аԥсны. Иара апрограмма ҿыц ҳҳәоит, аха иара шьаҭас иамоу ажәытәтәи апрограммоуп. Иҿыцны иҟоу аметодқәа, ааӡаратә, аҵара рыҭараҿы аҿыц методқәа иалагылоуп иара. Агьыс хықәкы хадас ажәытәгьы аҿатәгьы апрограммақәа ирымоу иара ахәыҷы иқәратә ҷыдарақәа инарышьашәаланы иеизырҳара, ааӡара иҭара. Нас анаҩстәи иаԥхьаҟа ашкол аҿы даннеиуа, абри аҵаратә программа ашьҭкаара изымариахарызноуп. Уи аҵыхәала нас исҳәарц исҭаху, иара абызшәа аганахьала иаҳа ахәыҷы далагалахоит ҳәа иззаҳԥхьаӡо, иара аҿыц аметодқәа иалагалоуп. Ус аусгьы ауит ҳәа иаҳҳәаратәгьы ҳаҟоуп, аԥышәаҿы иаҳнарбаз ала, иаҳа ишьҭыркаауеит абызшәа, иаҳа, нас, адырра иаҳа иаадырԥшит ҳәа азаҳаԥхьаӡеит, нас, уа ԥшьымз роуп аус анадаҳулазгьы, аха уажәы цәыббрамза инаркныгьы аус адулара иаҿуп, нас иара ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылара иазынархом. Уи хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, изакәи иара ахәыҷы ишьақәыргылара иазынархо. Агәыԥ аҿы ахәыҷқәа иҟоу зегьы ицәажәаратәы, аҭак ҟарҵаратәы аҭагылазаашьа иҭара, ааӡаҩ иҭагылазаашьа илҭара, убри дазҿлымҳазароуп. Нас ихаҭара ашьақәыргылара азын иара аҿыц аметодқәа ибзиангьы аус ауит, иаҳҳәап, ашьыжь ахәыҷы данааиуа, сара сааит. Дызусҭазаалакгьы данааилакгьы иара адырга имоуп, иара идырга иманы дааҩнашылоит, аԥсшәа реиҳәоит, даргьы аԥсшәа рҳәоит ахәыҷқәа, абра зегьы иргәаԥхангьы иҟарҵоит, нас уи ашьыжь данааи агәалаҟазаара зеиԥшроу, аилатәараҿы абас ашьыжь аикәшаҿы ааӡаҩ лхәыҷқәеи лареи еидтәаланы илырцәажәоит, иахьа угәалаҟазаара зеиԥшреи. Абри дус зегьы ахәыҷқәа ахәыҷқәа илырцәажәоит. Абрагьы агәалаҟазаара зтәы ҽеимгьы дыҟоуп, аха убригьы дҳарцәажәоит. Избан, игәалаҟазаара иахьа избзиами. Иара аԥышәаҿгьы убжәы иаҳнарбеит, ахәыҷы дымшәо, дымраҳауа дцәажәо далагоит. Абра зегьы изыӡырҩуеит ахәыҷы. Игәалаҟазаарагьы бзиазаргьы ибзиоуп иҳәоит, избангьы иҳәоит, ицәгьазаргьы убри дахцәажәоит, абра ихаҭара абра убри алагьы ишьақәгылахоит иара ахәыҷы. Анаҩс, нас уи ашьыжь данааи инаркны, нас ашьыжьтәи аикәшаҿы иара ҿыц алагалақәа, аметодқәа алагалоуп ирцәажәараҿы. Убрагьы абри ааӡаҩ дацклаԥшуеит зегьы лырцәажәаратәы, убригьы ихаҭара, нас ибызшәагьы иацхраауан. Анаҩс, абызшәа излацхраауа ҳәа излаҳаԥхьаӡо, иара азыҟаҵарақәа, нас, иаҳҳәап, ажәытәтәи апрограмма иаҿыц еиҿҳарԥшуазар, иара атемақәа зегьы еидҳәаламкәа ицон, атемақәа ирхысон. Уажәы темак ала мчыбжьык, ашәахьа инаркны ахәашанӡа темак ала аус руеит, насгьы иеилоу абри ахырхарҭақәа еилакны, абрагьы адырра рмоукәа иауӡом, иара аԥышәагьы иаҳа иаҳнарбеит, абри еилакны иаҳҳәо, нас, ажәаҳәараҿы иара аԥсабара деилыркаара, нас иара асахьаҭыхра акәаҳароума, абри зегьы еилакны ианыҟарҵалакгьы ахәыҷы аинтересгьы иоуеит, абрагьы иус дахцәажәо, иара абызшәагьы иаҳа ишьҭикаауа иҟалоит ҳәа иазаҳаԥхьаӡоит. Ну, аԥышәагьы иара иаҳнарбоит иаҳа аус ишауа. Уажәы хышықәса зхыҵуа, нас, раԥхьаӡа зшьаҿа еихызгаз ахәыҷбаҳча ашҟа, уи иҵәыуо ыҟоуп, нас адаптациа ҳәа ижәымдыруа, иаразнак ицазгьы дыҟоуп, адаптациа змоузгьы дыҟоуп, лассы-лассы, нас ирацәаны иҵәыуо дыҟоуп, абри уажәы иалаҳгалаз агәалаҟазаара, абри иахаликаауа ахәыҷы, абри иҳацхрааит ҳәа иаразнак иҳарҳәеит ааӡаҩцәа. Абри угәалаҟазаара зеиԥшроу ҳәа азҵаара анықәлыргылакгьы, нас ахәыҷы иԥшаауа згәалаҟазаара бзиоу асахьа, агьи згәалаҟазаара бзиам инышьҭихлакгьы, ушьҭа иҭаххаӡом, агәалаҟазаара бзиа зегь реиԥш иаргьы арахь дазхьаԥшуеит, иара иҵәыуозгьы аҵәыуара иҟәнахит, иара абра аус ауит ҳәагьы азырԥхьаӡоит. Уи уажәы аԥышәаҿы ааӡаҩцәа, аус адызулаз, иаразнак иҳарҳәеит абри иара бзианы аус шауз. Ус хәыҷбаҳчак ҩба рҿы иҟаҳҵаз алҵшәа ҳбеит ҳҳәеит, аха уажәы хәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы еизакны уажә зегьы аус аныруа, иара аԥышәа иаҳнарбоит, иара, нас, излеиӷьу абри ҳҿыц программа ажәытә аасҭа излеиӷьу аԥышәаҿы иаанарԥшуа. Ара адырраҭараҿы исыман Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳча аҟынтәи дыҟан аметодист, нас Гәылрыԥшьтәи. Убас еиҭарҳәон ииашаҵәҟьаны, даараӡа, нас, иаҳнаҭаз рацәоуп, алҵшәа бзиоуп ҳәа ус еиԥш иалацәажәон, аха нас уажә ҩымз ирылагӡаны ишәҳәо ала, нас иҟоуп макьана алҵшәақәак, алҵшәақәа ыҟоуп, ааи, иалыркаауеит ааӡаҩцәа. Ааӡаҩцәа иалыркаауеит. Абызшәагьы иазеиӷьуп ҳәа ирзырԥхьаӡо. Ара, Арuna, иацысҵар сҭахуп абри арецензиақәагь, нас, аганахьала, абри аԥхьатәи иара ҳаинститут азыҳәан даара ихҭыс дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәымкәан, абри Урыстәылатәи аҵара академиа, Российская академия образования ҳәа иҟоу аҿы иҳашьҭит арецензиа аҟаҵара азыҳәан, нас уи еилышәкаауеит, иарбан уаау, иарбан ҵарауаау аус зуа, нас дара анахәаԥш, даара абас инҭкааҵәҟьаны, иазҿлымҳаны иахәаԥшит апрограмма, иҭырҵааит, анаҩсан аиҿцәажәара ҳаман онлайн ала, даара ахәшьара ду арҭеит акы апрограмма, ргәаанагарақәагьы рҳәеит, хәыҷык абри аструктура аганахьала абригь-абригь ҟашәҵар бзиоуп ҳәа. Ауп, уаҳа анаҩсан цәгьала идырҽхәеит, ҳара иҳамаӡам рҳәеит убри аҩыза, абри аметодика аганахьала аусуратә гәыԥ иҟарҵаз даара иргәаԥханы ирыдыркылеит. Абраҵәҟьа иаҳа хықәкыла ахәыҷы изнеины аусуроуп иҟоу, абра шьаҭас иамоу амчыбжьа атема алкааны, амчыбжьа убри атема иақәшәо алексика шаҟа ажәа аҭаху ҳәа иԥхьаӡаны, мчыбжьыла, амчыбжь ацҵо, нас амз анаҩс, аҩбатәи амз, абас аус адулоуп абри иаҳа абри статистикала уҳәома, аматематика аганахьала уахәаԥшуазаргьы абас иԥхьаӡоуп. Ари знеишьа ҿыцуп. Абра темак рҵааит, иахьа нас ирҵаргьы ирымҵаргьы ацҵо ҳәа акәӡам. Ахәыҷбаҳча амш еихшаҿы ирымоу ашьцыларақәа, математикоума, абаҩрҵәыроума, ашәаҳәароума ҳәа ирымами дара амш еихша. Убри иаҳҳәап, математикаҿы ишьҭырхыз атема, убри иацҵо, убри абраҵәҟьа ажәа иԥхьаӡо ишьақәыргылоу ажәақәа егьырҭ амаҭәарқәа рахьгьы ииаргоит. Егьи амаҭәараҿгьы иҟоу аматематикахь ииаргоит. Убри ажәа, абра хықәкыс иҟоу, абарҭ ишьҭырхыз ажәақәа, абри иақәнагоуп атема ҳәа ирыԥхьаӡаз, ихымԥадатәу ами ажәа ҳәа, убырҭ ажәақәа дырҭбаауеит, зехьынџьара ахырхарҭақәа рҿы убырҭ ажәақәа роуп рхы иадырхәо. Убри азыҳәаноуп ахәыҷы нас ацәажәара дзалагогьы убри азыҳәаноуп. Иҿыц-ҿыцаан изышьҭымкааз, изымҵаз акәымкәан, абарҭ зегьы-зегьы зехьынџьара ахырхарҭақәа рҿы аус адураны, ушьҭа иҵоит, нас ахәыҷы ишԥаимҵо, аниҟәамҵлак анагь-арагь-арагь, нас убри амчыбжь анеиҩыс, убри зегьы-зегь гәынкыланы еихарҳауеит. Абри ауп еиҳараӡакгьы, абри нас еиҿаҳаргылаӡом ҳара ажәытәтәи аҿытәи апрограмма, аха абызшәа аҭагылазаашьаҿы абри аҩыза азнеишьа ҩымз роуп аус ахьауа, аха ҩымзгьы нас ааӡаҩцәагьы рџьабаа рацәами, уаанӡатәи русуреи арҭ ирызнаргаз азнеишьақәа ианырба, иара ҩымзгьы иаҳбоит рҳәеит, иамоу алҵшәақәа ҳбеит рҳәеит, ҳшәыҳәоит рҳәеит, абри аганахьала аус ҳура ҳҭахуп рҳәеит. Шәара, нас мап зҳәода? Ҳара мап ҳҳәома? Хымԥада. Абри ҿыцлагала анышәҳәа зны-зынла убыс еиԥш иҟалалоит, уи изыхҟьо сыздырам. Иаҳҳәап, абри ҿыцк анаацәыругалак, ианрыдугалалак, иаҿагыло ҟалоит, мап, уи аус ауӡом, ҟалашьа амаӡам ҳәа. Нас уи Римма Уасил-иԥҳа дақәшәеит. Издыруеит, иазуп изысҳәо. Аамҭак руҭар, иҟаз аҿыцлагалагьы, иҟаз ажәытәтәигьы уи зегьы иаразнакы иузықәгаӡом, уи зҳәада, аха аамҭак аҭаны уазыԥшыр, нас иҟало умбари. Фросиа Баграт-иԥҳа, шәара шәахь ҳаиасырц сҭахуп, алагарҭатә класс уи ахәыҷбаҳчатәи еилкаауп, аха даараӡа ихадоуп ахәыҷы ҿыц ашкол ахь инеиз, шьаҿа ихызгаз иԥсҭазаараҿы, уи ала иалагоит зегьы. Нас ус анакәха, иахьа хаҭала ҳазлацәажәо, нас аҩбатәи акласс арҵага шәҟәоуп, абри зынӡа шьаҭанкыла ишәыԥсахыма, мамзаргьы аус шԥадыжәулеи иара, иҿыцны иалажәгалеи, насгьы иаҳҳәап, абри аҿыцлагала анаҳҳәо, иаҳараӡак хшыҩзышьҭра зышәҭо иахьатәи аамҭазы иаҳҳәап. Ииашаҵәҟьаны, иахьа алитературатә ԥхьара аҩбатәи акласс азы еиқәыршәаз арҵага шәҟәы аус адуланы аиҭаҭыжьра азы иазҳархиеит. Ҳаналагоз аамҭазы, кырӡа шықәса ҵуеит, зегьы ишәаҳауеит, Аԥсны ахы аҵыхәа абарҭ алитературатә ԥхьара иазку ашәҟәқәа хәыҷык иуадаҩуп, даараӡа дара рҵаҩцәа ирҳәоит, аҭаацәа ирҳәоит. Ари зегьы даара гәыҵха дус ирыман. Ҳара ари арҵага шәҟәы напы наҳаркуаз аамҭазыҳәан ус баша ҳаламгаӡеит. Иҭаҳҵааит иҟоу, анализ ҟаҳҵеит аԥышәа. Иреиӷьыз Аԥсны ахи аҵыхәеи рҵаҩцәа, ирацәаны аԥышәа змаз, аспециалист хадацәа араионла иҟаз еизганы ари арҵага шәҟәы ҳалацәажәеит. Уимоу, ҩымз-хымз рыбжьара ицон хаз-хаз дара аԥышәа змаз рҵаҩцәа итәаны ари арҵага шәҟәы иахәаԥшуан, иахьеи уахеи зку, иарбану иалгатәу, иныжьтәу, иахьатәи ҳҵаҩцәагьы ишәдыруеит, еиуеиԥшым рбызшәатә ҭагылазаашьа, рыцҳарас иҟалаз, иахьа ҳхатәы ҳәынҭқарра анҳамоу, ахатәы бызшәа анҳәынҭқарратә бызшәоу, ахәыҷбаҳчаҿы инеиз рцәажәара цәгьахеит, актәи акласс иааиз, зхатәы бызшәа здыруа рацәаҩӡахеит, иаҳа-иаҳа абри апланка ашьҭыхра акәымкәа, ҵаҟа алаҟәра цошәа иаабеит, гәаҽанызара дуӡӡаны иҳазцәырҵит иара знапы иалаку зегьы. Нас ҩымз-хымз аус еицаҳуан, рыхьӡ аҳәара салагар, иашаҵәҟьан аԥышәа ду змоу Аҟәатәи арҵаҩцәа ашкол дуқәа рҿы аус зуа, актәи абжьаратә школ, аԥшьбатәи, ахәбатәи, 10-тәи, иаҳа рацәаӡаны аԥсуа хәыҷқәа аҵара ахьырҵо араионтә школқәа убас рырҵаҩцәа еицҿакны иазгәаҳҭеит убри арҵага шәҟәы аҟынтә инҳажьырц зылшо арбану. Уи нахыс нас ҳҽеидаҳкылеит агәыԥ, ари аус, арҵага шәҟәы аус адызулоз, арҵага шәҟәы аус адулараҿы еивагылаз хҩык ҳаҟоуп, Заира, Земфира Борис-иԥҳа Ҵәыџьба, уи лнапы алакын, ара аус луеит, анаукатә усзуҩыс ирацәаны, еиқәлыршәахьеит иааҳакәыршан иҟоу адунеи. Анаҩсан, ара дыҟоуп Шамба Хьыбла Гиви-иԥҳа, аригьы аиҵбыратә класс аҿы иахьа ирацәаӡаны аус зухьоу, ԥышәа ду змоу, абарҭ ҳҩызцәа иҳаҵарҳәаз, еицырдыруа арҵаҩцәа зегьы ҳхаҿы иааган аусура мҩа ҳанылеит. Ҳашьҭалеит, иаанҳажьуа нҳажьит, аха иԥшаатәхаз рацәахеит. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, арҵага шәҟәқәагьы ес хәышықәса идырҿыцуеит. Избанзар, ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахуеит. Иахьатәи азнеишьақәа аҵыхәтәантәи атехнологиақәа роума, зҽызыԥсахуа рацәоуп. Убри аҟынтәи иҳаӡбеит, даараӡа акырӡа иқәаҳҵеит, иқәаҳхит, иарбан мҩоу иалаҳхра. Иалаҳхит амҩа иахьатәи арҵага шәҟәы злеиқәаҳыршәаз, ҳаиқәышаҳаҭны, аҵыхәтәантәи азнеишьақәа рхархәара, аҵыхәтәантәи аметодикақәа, аметодқәа, абарҭ зегьы, аха даара иуадаҩыз усын иара ахәыҷы иқәра иаҵанакуа алитература алԥшаара. Уи ибз аԥҽрагьы, ишыжәдыруа еиԥш, актәи акласс далгахьеит, анбанқәа иҵахьеит, аха қәкы хадан абри алитературатә ԥхьараҿы иҟоу, аҩбатәи акласс аҿы ахәыҷы иаԥхьаратә шьцыларақәа шьақәгылароуп. Ихатәы бызшәа ахьимоу агәыбылра, убри ҳарцыхцыхыртә иҟазароуп. Иара дҳаман алитературатә бызшәа амҩа данаҳгалароуп. Гәыблыла ииҵо дазнеиратә еиԥш, имч ақәхартә еиԥш, зегь рыла иҿаҿы иааишаз атекстқәа ҳрышьҭалеит. Уимоу, иагәылаҳгалеит џьара-џьара ԥсеивгарак еиԥш абз ԥҽыгақәа, имариоу ажәеинраалақәа, ажәа ццакқәа. Избан акәзар, ахәыҷқәа, ижәдыруеит, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа анааргалак, ҳара ашкол иаҩган ижәга ҳазҳәаӡом, ари аклассқәа рҿы иҳазтәоуп издыруа абызшәа маҷны, 30% рҳәоит игәазҭо, иԥсыҽны издыруа, зынӡа иззымҳәогьы уԥылоит иара аҩбатәи акласс аҿгьы. Убри аҟынтәи ҳхәыцуан ахәыҷы игәы хымшәо, иқәра иаҵанакуа асахьаркыратә литературатә ҩымҭақәа ралԥшаара. Жәаҳәарада, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа ҳавымсӡеит, урҭ иахәҭаз аҭыԥ ааныркылоит уаҟа, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ижәарццакума, жәаԥҟақәоума, лакәума, зегьы ахшыҩзышьҭра азаҳуеит, анаҩсан даара иаҳцәыуадаҩын асахьаркыратә литератураҿы аҩымҭақәа ралԥшаара, ралагалара ари арҵага шәҟәы ҿыц еиқәыршәараҿы. Жәаҳәарада, аусура цон кырӡа ҳҽеидкыланы, иара ҟаҳҵацыԥхьаӡагьы ҳанеицәажәоз ыҟан ҳаиқәшәаны ҳара, дара ҳарҵаҩцәа дуқәа, аԥхьа ҳаналагоз ҳазцалагаз, иахьа ари арҵага шәҟәы шьақәыргыланы ианыҟаҳҵа ашьҭахь, ҳалаган еиҭах еизаҳгеит. Араионқәа рҿы аус зуа аспециалист хадацәа, аҵара ҟәша ахадацәа, арҵаҩцәа, иара ашәҟәы алацәажәара мҩаԥаҳгеит. Ашәҟәы раҳҭаанӡа аҭыжьырҭахьы ашәҟәы алацәажәара мҩаԥаҳгеит, ирбеит, дара зегьы араионқәа ираҳҭеит ишанакака. Мызкы аҩныҵҟала ҩымз иаартны абарҭ ашәҟәы абӷьыцқәа ирыԥхьон, ргәаанагарақәа рҳәон, ирҳәоз, ирҩуаз, арецензиақәа зҩыз ыҟоуп, азеиӷьашьарақәа ҳзыҟазҵаз ыҟоуп, аха зегьы еицҿакны ирҳәаз акоуп. Ашәҟәы даара ҳусураҿы иҳахәошәа ҳбоит, рҳәеит. Ҳара иаҳҭахыз амҩа ҳаныжәгалеит ҳәа абас иалацәажәеит. Аиаша азыҳәан, кы згымак агьыҟаӡам, уажә сара аҩныҵҟа, ашәҟәы аҩныҵҟа игәылоу зегьы ара инарҭбаан сзалацәажәаӡом, аха иахьынӡаҳалшоз, ахәыҷгьы иқәра иаҵанакуа, арҵаҩгьы дырманшәалан, иара қәкы хадас иҟаҳҵаз убриоуп, иара аҵаҩы иарԥхьареи еиҭаҳәареи мацара акәымкәа, иахьатәи аметодикақәа ишырҳәо еиԥш, ҩыџьа-ҩыџьалатәи русура, хҩы-хҩылатәи агәыԥқәа русура, иара иаҳараӡак иара ирхәыцра, ирцәажәара, ижәар азырҳара, ихатә хәыцрақәа рырҿиара иаҳа аԥыжәара амоуп абраҟа. Уи аԥхьара аиҭаҳәара хыс мацара иҟаҳамҵаӡеит, уигь жәаҳәарада ихадароуп, аха рҿиаратәла иара иҟаиҵахьоугьы ыҟоуп, убра убыс ахқәа иулшо гәаҭ. Данахыслак аҩымҭақәа рышьҭахь иҟоуп ахыркәшараз, ашьақәырӷәӷәараз азҵаарақәа иара изкны, иара изырханы азҵаарақәа ицо, иаҳа лымкаалагьы ҳарызхәыцит убырҭ. Ибанӡа иара аус инаруа, ихалагьы арҵаҩгьы дицны, арҵаҩцәа русураҿгьы арҭ иара иҟаҳҵаз азнеишьақәа иахьынӡахәаԥшыз иманшәалоуп, ишеиҿышәкааз цәгьам, аусура азы иҳамазар бзиан рҳәеит, ирыҭоуп ашәҟәы аҭыжьырҭахь, аусура цоит, абыржәы акьыԥхьра иаҿуп. Сгәы иаанагоит, ари акы агымкәа иҟам, аха иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан ахәыҷы ахатәы бызшәа, алитературатә бызшәа ахы ахьыҵнахуа абраҟоуп, аҩбатәи акласс аҿы. Актәи акласс аҿы анбанқәа шырҵо инҵәоит ашықәс зегьы, ҳанбанқәа рхыԥхьаӡара ишәдыруеит. Араҟа алитературатә ԥхьара, алитературатә бызшәа ахәыҷы агьама иркра, гәыбылра иркра, иара убри ибзиа ибаны, иара илшо, иахьынӡа илшо амҩа иангалара, илшо ала ирхәыцра, абри акәын қәкы хадас иҳамаз, еиҳараӡак атекстқәа ҳанрышьҭаз. Фароса Баграт-иԥҳа зегьы лҳәеит инҭкааны, аха лара нас лусуроуп азыҳәан ахәшьара ҳаракны иалҭаӡом. Сара аинститут еиҳабык ила ишәасҳәоит, цәгьала абарҭ арҵаҩцәа алагалан ишеиҿкааз абри аусура, аус зуа арҵаҩцәа. Уи хар амоуп ҳәа акәӡам, даара ибзиоу ахәшьара бзиаӡа арҭеит. Насгьы ара ари арҵага шәҟәы ҳазлацәажәо аиҭаҭыжьра акәӡам. Иҿыцны иҟарҵеит, иҿыцуп ари арҵага шәҟәы, абри уаанӡа аус зуаз арҵага акәымкәан иҿыцны иҟарҵеит, избанзар уаанӡатәи ҳарҵага шәҟәы аҿы убыс, иара убыс акәын ишышьақәыргылаз, абри анбан анырҵалак ашьҭахьгьы аамҭа рзынхо анбан ашьҭахьтәи аԥхьара ҳәа иҟоуп аурокқәа, аха иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала ҳарҵаҩцәа иахьӡаӡом абри ашықәс иҭагӡаны, абри анбан ашьҭахьтәигьы аԥхьарақәа, анбанқәа шырҵо, ашықәс, аҵара шықәс нҵәоит. Уаанӡа иҟаз ҳарҵага шәҟәы убри азыҳәан иаҳа аҿыгҳарагьы ҭбаан, иаҳа игәылаз алитературатә ҩымҭақәагьы иаҳа ихьанҭан, анбан зҵаз ахәыҷы ицәыцәгьан аҩбатәи акласс ахь даниаслак, абри ахархәара змаз арҵага шәҟәыла аҵара, аиашаҵәҟьа шәҭахызар. Иахьа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ҷыдарақәа бызшәагьы азгәаҭаны, ҿыц иҟарҵеит абри арҵага шәҟәы. Абрагьы убыс адҵақәа, аструктура убыс ишьақәыргылоуп, ахәыҷы иара ихаҭа саморефлексиагьы ҟаиҵо, илшаз, илымшаз, абри даара ихадароуп иахьатәи аҵаратә процесс аҿы. Убарҭ зегьы-зегьы ала ишьақәыргылоуп абри арҵага шәҟәы. Даара аџьабаа адырбалеит, иҭырҵааит, иҟоу азнеишьақәагьы зегьы ҵаны, абас ишылҳәаз еиԥш, дара арҵаҩцәа ахәшьара бзиаӡа арҭеит. Ҳаиасып аиҳабыратәи аклассқәа рахь. Аиҳабыратәи аклассқәа рҿгьы зны-зынла ус рҳәоит, абри иаларгало аҩымҭақәа, нас, ашәҟәы иану, ирацәоуп, нас, абызшәа уажәы ирмариан ҳәа ианалацәажәо аамҭазы, ахәыҷы ицәыцәгьоуп рҳәеит, уи зыдҳәалоу, нас, абызшәа уи аҟара иахьырзымдыруоуп, аха абраҟа шәаргьы, нас, еиҭакрақәак мҩаԥыжәгазар акәхап, зынӡа иалышәхыз ыҟоума, иаҳҳәап, аҩымҭақәа, иуадаҩыз ҳәа изҿыз. Аҩымҭақәа рыцҳақәа. Абарҭ зегьы рықәкқәа рҳәеит, ашколқәранӡатәи иналацәажәоз рҳәеит, урҭ қәкы хадас ирымоу ажәаҳәа рҿиароуп. Ус ами, аиҵбыратә классқәа рҿы, иаҳҳәап, рықәкы хада алитературатә ԥхьара аҽаршьцылароуп. Апроблема дуӡӡа ахьалаго асахьаркыратә литература аҵара ианалагоуп. Уи азоуп, нас, аиҳабыратә классқәа рҿы рҵага шәҟәқәа уадаҩуп, егьи ҳәа азҵаара зцәырҵуа. Ну, ишәҳәеит шәаргьы, уи проблема саргьы сазааҭгылар сҭахуп. Изакәу иара асахьаркыратә литература ахаҭа? абас еиԥш азҵаарақәа зцәырҵуеи ҳәа агәаанагара соуит, асахьаркыратә литературатә бызшәа ари нас автор игәҭахәыцроуп, иара иидеиақәа роуп, иара ишиҩыз ауп. Абыржәы адаптациа зутәуп асахьаркыратә литература иалагало анырҳәо, аиаша шәасҳәап, сара зынӡаскгьы сақәшаҳаҭхар сҭахӡам, избанзар ҳара ҳашәҟәыҩҩы дуӡӡацәа иҳамоу, иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа еиԥш иҟоу, Гәлиа ибызшәоума, егьырҭ уаанӡатәи Ҷанбақәа, урҭ рбызшәа ԥсахны сара дара иреиӷьны исызҳәаӡом, дара раҳа еиӷьу абызшәа сара исзалагалаӡом. Убри азыҳәан адаптациа зура асахьаркыратә литература, сара адаптациа зыжәуа анырҳәо исзеилкааӡом. Аиаша шәасҳәап, асахьаркыратә бызшәа амхра ауп дара ргәанала ирымоу, аха ҳбызшәа, иаҳҳәап, иҟоуп изҳәо арҵаҩцәагьы, иаҳҳәап, ахархәара змам иахьа иҳамамзар алитератураҿы, иаҳҳәап, иахьа ахархәара амаӡам ауардын. Иаҳҳәап. Нас ауардын захьӡу иаҳмырҵаӡо ахәыҷы иахьа. Ахәыҷы идыруазар ами ҳбызшәа иалоу. Уи иахьа нас апланшет, акомпиутер, афлешка, абас абри мацарала ҳбызшәа анаҳгарц аума иҟаҵатәу? Иахьа ҳбызшәа иамоу абеиарақәа зегьы ныжьны, асахьаркыратә бызшәа шыҟоу иааныжьны, аметодтә знеишьа ҿыцқәа роуп иалагалатәу, сара сгәанала, аметодика акуп, нас, иахьакәзаалакгьы аметодика, арҵара аметодика уи акуп, аха азнеишьақәа иахьа еиуеиԥшым азнеишьақәа ыҟоуп. Иахьа Анцәа имҭан иҳамоу алшарақәа зегьы ҳхы иаҳархәар аныҟәаамҭа бзиа иҟоуп иахьа. Аха абра ауадаҩра шәара ишәҳәан еиԥш иҟоу абызшәа ауаҩы ианизымдырлак, абызшәа анимаҳалак ахәыҷ баҳчаҿы имҵаӡеит. Алитературатә ԥхьараҿы арҭ ражәа ҳәа, алитературатә шьцылара ауп аус здыруло. Ус ами аԥхьара? Абызшәа анизымдырлак, ани асахьаркыратә литературатә бызшәа жәаҳәарада изеилкааӡом. Арҵаҩцәа абарҭ шәара ишырҳәаз еиԥш, зегьы ҳаргьы иаҳаԥхьеит, ани арҵаҩцәа ҳнарыԥхьаӡом анырҳәо, ҳаргьы раион цыԥхьаӡа абри ашәҟәы аиҭаҭыжьра ианазҳархиоз, арҵаҩцәа раион цыԥхьаӡа, ақалақь арҵаҩцәа, араион аҵара аминистрра зегьы алархәны аиҿцәажәара мҩаԥаҳгеит. Џьоукы-џьоукы, аиаша шәасҳәап, ргәаанагарақәа, иаҳҳәап, арҵаҩык дгылан, абри аԥсабара асахьа уадаҩуп, убри иалыжәгар ҳәа ҳалҳәеит. Асахьаркыратә литература, аԥсабара асахьа ҳара ишԥалаҳго, нас, иабанӡанаҳго ҳсахьаркыратә бызшәа? Днеит, дцеит, дтәеит, дгылеит. Ус ами, амни аурыс школ аҿы изхысу аҟынӡа инаҳгома? Иара асахьаркыратә литература ҵакгьы салацәажәар сҭахуп, аиаша шәасҳәап, ари асахьаркыратә литература иара аԥхьара, аиҭаҳәара, ари ааӡагоуп. Алитературоуп ахәыҷы иахьа дыԥсуан дзааӡо. Исҳәахьеит, еиҭасҳәоит, аԥсуа цәа иҟәынны, аԥсуа гәаԥшьа изҭо асахьаркыратә литературоуп. Убырҭ зегьы, ами, иамоу абеиара зегьы амыхны, иаԥырыхны, асахьаркыратә бызшәа цәырӡны, асахьаркыратә литература ҳа иҳазаԥҵаӡом, насгьы аклассик дуӡӡацәа рҩымҭақәа наҟ ҳарнаханы, даҽа ҩымҭакгьы ҳзалагалаӡом асахьаркыратә литература. Егьыс нас ҿыцрақәас иалаҳгалаз ҳәа шәҵаауазар, ахәбатәи акласс ҳаналагоз, иаҳҳәап, ииашаҵәҟьаны нас иҳамдыруа иахьа иҟоу апроблема. Проблема ыҟоуп абызшәа ҳҳәеит. Ажәар рацәаӡаны иацаҳҵеит ашьҭахь. Ажәар рацәаӡаны иацаҳҵеит, ахәыҷы изымдыруа ажәақәа дахәаԥшны игәеиҭартә еиԥш, џьара дашьҭамлакәа, ажәарқәа дрышьҭамларц азын иара ашәҟәы, арҵага шәҟәы иацаҳҵеит. Нас иахьатәи азнеишьақәа рыла иаҳҳәап, убри анаҳҳәозгьы, иаша шәасҳәап, абыржәы аабыкьа иҭыҵит аурыс литература 22 шықәса рзын. Убри аурыс литература иҿыцрақәас иалагало ҳахәаԥшып ҳҳәеит, нас иҿыцс иҟои. Иахьатәи ахәыҷы азҵаарақәа ҳәа, нас иахьа аҭаацәа ишәаҳауеит, ахәыҷқәа рԥсихика еиларгоит, азҵаарақәа рацәаны ирырҭоит анырҳәоз аамҭаз, хәыҷык абас дамыршәарц азы ҳҳәан, атекст ианалԥхьалак ашьҭахь азҵаарақәа ҳәа мҳәакәа, иҳарҿиап ҳажәа ҳәа, ҳазхәыцып ҳзыԥхьаз, егьи ҳәа абас иалаҳгалеит, ахәыҷы иаҳа аинтерес инаркып ҳәа. Егьыс нас ахқәа рыла еихаҳшеит, уажә иалхны, иаҳҳәап, аласба уадаҩуп рҳәан, ахәбатәи акласс, Алықьса Гогәуа. Иуадаҩуп, нас ҳалаган ахқәа рыла еихаҳшеит. Уажәы актәи ахы, аҩбатәи, ахԥатәи хкык ҟаҳҵеит. Ахы ацыԥхьаӡа ахы аҵыхәан азҵаарақәа ацаҳҵеит. Ну, азҵаарақәа ҳәа абни ишаҳҳәаз еиԥш, ахәыҷы аус адыруларц азыҳәан. Ус иҳармариеит ҳара ҳтәала. Егьыс нас, рҵаҩы, жәаҳәарада, илшо рацәоуп аурок анымҩаԥиго. Иара изнеишьа хазызароуп, иахьа истандартым азнеишьақәа ыҟоуп, зны-зынла иалагалатәуп истандартым азнеишьақәа. Уи арҵаҩы дазыҟаҵазароуп, жәаҳәарада, аха ихгьы аус адиулароуп. Иаҳҳәап, ацынҵәарах аҿы, мамзар агәаҟашәаҿы, нас арҵага шәҟәы иалагало арҵаҩы даназхәыцуа, ихы ирхәар ҟалоит абас еиԥш иҟоу азнеишьақәа, иаҳҳәап, еидҵоу амаҭәарқәа. Хәыҷы аинтерес инаркуеит, аҭоурых арҵаҩы дааиԥхьоит, алитература арҵаҩы дыҟоуп, амузыка арҵаҩы дааиԥхьоит, еицҵаны, нас урҭ азнеишьақәа зегь хықәкыла са сырзааҭгылар сҭахӡам, аха ихадараны иҟоу абраҟа иара азнеишьоуп. Аметодикатә знеишьа, арҵаҩы иара ихаҭа дшазыҟоу, дшазыҟаҵо, ишрызнеигьо. Егьыс нас асахьаркыратә бызшәа, жәаҳәарада, ҳара иамхны, иааԥырхны рбызшәа ԥсахны ҳара адаптациа, арҭ аиҵбыратә классқәа иаҳа ирзымариоуп адаптациа аҟаҵара. Избанзар, ажәа иуадаҩушәа ирбар, даҽа ажәак ала ирыԥсахыр рылшоит. Аха ахәбатәи акласс аҿы ҳара ҳазлаго сахьаркыратә литературоуп, исҳәарц, ахәбатәи акласс аҿоуп. Асахьаркыратә литература, сара сгәанала, даҽакала знеишьа амаӡам, иара ирмариатәуп, иахьынӡа иаԥхьатәуп, абызшәа дыртәуп. Проблемак анцәырҵлак изхароу даҳамԥшаауеи, нас ани арҵага шәҟәқәа рхы аарыԥҳәоит, аиаша шәасҳәап, аха арҵага шәҟәы уигьы иагу ыҟамкәа ишԥаҟам, иҟоуп, сара иконструктивтә акритика есымша исыдыскылоит, иконструктивтә акритика. Аха исҳәарц исҭаху, иагу шԥаҟам, аха ҳазегьы ҳанеидгылаша абызшәа апроблема анаҳаӡбаша аамҭазы арҵага шәҟәы мацара иаджьылан, убриоуп изхароу, убриоуп ахәыҷқәа литературатә бызшәа дызмырҵац ҳәа аҳәара, сара сгәанала, ииашаӡам. Ҳара ҳлитература 20-тәи шәышықәса азыҳәан ишьақәгылеит. 20-тәи шәышықәсазы ишьақәгылаз ҳлитература хыҵхырҭас иамоу ауниверситет аҿгьы иаҳҵеит, ашкол аҿгьы иаҳдырҵон. Хыҵхырҭас иамоу аԥсуаа ҳфольклор, ҳаԥсҭазаара, ҳҭоурых, абарҭ зегьы-зегьы ихылҿиааз ауп ҳлитература. Уа иаҳԥылоит, жәаҳәарада, иахьатәи ахәыҷқәа ԥсҭазаараҿ ихы иамырхәо ажәақәа. Ҳаҟәыҵуама, нас, уи ажәақәа? Аурыс литература ус акәӡами ишьақәгылоу амаҭәар? Ахрестоматиатә, аклассикатә ҩымҭақәа рыла акәӡами аурыс литература шыҟоу? Ӡәыр иҳәахьоума, Достоевски, Чехов, Толстои иҩымҭақәа адаптациа зыжәуа ҳәа? Алитератураҿы қәкы хадас, абра еиқәылыԥхьаӡаз анаҩс иҵегьы иацысҵаз акы заҵәык, исҳәарц исҭаху, алитератураҿы ахәыҷқәа ирыдҳарҵоит дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы иара ибызшәатә ҷыдарагьы, ибызшәатә хәыцра иҳарҵоит. Алықьса Гогәуа, иаҳҳәап, аҽа шәҟәыҩҩык дызлаеиԥшым ҳҳәоит, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа, аҽа, егьи Самсон Ҷанба дызлаеиԥшым ҳҳәоит, дара реиԥшымзаарак злацәырыргои рҩымҭа бызшәатә ҷыдарала? Абарҭ зегьы-зегьы убри азыҳәаноуп изаҳарҵо аԥсуа литература. Алықьса Гогәуа зырҳәо, Алықьса Гогәуа заҳҳәо иаҳа зегьы иажәаҳәа азыҳәаноуп изаҳҳәо, ихәыцра иажәаҳәа ҷыдарала ицәыригеит. Ҳаҟәахьа Аԥсны сара исыдыскылаӡом аԥсуа литература арҵаҩы, ахәыҷы ихы-игәы аҟны, бзиоуп абызшәагьы дхьысҳаз, аха ихы-игәы аҟынӡа илызнамгазар, абарҭ ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа рыхшыҩ ҵакқәа еилкааны, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа бара иахьа-уаха ҳаԥсҭазаара иадҳәало аԥҳәыс лхаҿы мацара зыԥсои Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рҿы иҟоу? Ҳаԥсны аҭоурых ас ду аҿы Баграт Шьынқәба изымдыруа, Ацынҵәарах изымдыруа ҳхәыҷы иарбан ԥеиԥшу Аԥсны иҳамоу? Иахьа абри хәыҷык, абри ҳауадаҩрақәа, абри ҳхы ҳзымдыруа зны-зынла аҟазшьарбагақәа анаҳцәеилаго, убри иаанагоит ҳаԥсуа литература рыздырӡом ҳәа. Ацынҵәарах изымдыруа дзалҳаргараны ҳаҟои аԥсуа школ? Ацынҵәарах ҳазҵома ҳҳәеит, иалыжәга рҳәеит ажәақәа. Алықьса Гогәуа ас ду дамыԥхьазар, ас дуи Ацынҵәарахи реиԥш, иара Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа, Самсон Ҷанба Сеидыҟ изымдыруазар, изеилымкаазар, Дырмит Гәлиа «Сара соуп» ажәеинраала изымдыруазар, Дызлаԥсоу саҳ, ицәыригои ихаҿра ҳәа, ицәыригои идырра иарбану? Қьаадқәак дрыԥхьеит ҳәоу? Акгьы анагаӡом уи. Қьаадқәак дрыԥхьеит, акгьы анагаӡом. Иҵарагьы сҭахӡам, ихаҭагьы дысҭахӡам, хәыҷык ирыхьны исҳәозаргьы. Даԥсуазароуп, дшаԥсуа збозароуп. Аԥсуа литература, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа нысымҩа, убри иаҳҳәозароуп, абри ишьақәгылараҿ, абри ауп, абри азыҳәаноуп аԥсуа школ ҳәа ҳзаҿу, аԥсуа литература зыдҳарҵо, жәақәак иҳәа, днеит, даиа, дтәат, нас абас мшыбзиақәа ҳаҳәаны, нас урысшәала диасуа ацәажәара, уи аԥсуа имацара иакәӡам. Аԥсны атәылауаа зегьы убри азыҳәаноуп абни иаԥсуам ашкол аҿгьы абарҭ атекстқәа реиқәыршәара изаҿу, иаҳа ражәа ҳәа дырҭбаарц азыҳәан. Егьи ибзиоуп, ирҭахызар убри аԥсуа жәлар еицҿакны, убри за адҵа ақәдыргылозар ҳҿаԥхьа, ихьанҭоуп, ҵашьа ҳамаӡам, ҳаҟәыҵуеит аԥсуа литература рҳәозар, усҟан ҳара ҳакәӡам хара змоу, изҭаху иҩлааит, иҟаиҵалааит, аха ҳара ҳусураҿы уи ауп адҵа ҳаиқәыргыланы ҳара ус ҳауӡом. Уи изҭаху ӡәыр даҟазар, зхахьы иаазго ӡәыр даҟазар, атәым ҵагақәа рыла аԥсуа ҳәынҭқарра аперспектива амоуп ҳәа зызыԥхьаӡо џьоукы ыҟазар, уи дара русоуп, аха уи ажәлар ирҳәароуп. Ара рҵаҩцәақәаки, хара имхәыцуа аԥсуа литература рҵаҩцәақәаки, аҭаацәақәаки хара имхәыцуа, асахьаркылатә литература иамышәх, иамышәх, изахьӡу асахьаркылатә литература? Даҽакгьы уажәы ирласны, лассы-лассы ирҳәо, иаҳҳәап, ажәытә аамҭа иагаз, уҳәап, аколнхара, асабанхара аныҟазтәи аамҭа, убри злоу аҩымҭақәа уажәтәи ахәыҷы иабаиҭаху ҳәагьы, ус еиԥш иалацәажәоит. Аколнхара иаҳҳәап, аҭоурыхми? Аҭоурых иадуҳәалар амуеи, уа маҷхәума егьырҭ аҟазшьақәа, иаҳҳәап, иара Сеидыҟ ихаҿсахьагьы, иаҳҳәап, аколнхара. Сеидыҟ ихаҿсахьа еилдыргар иахьа еиҳау иарбан дырроу, иаҳҳәап, ирызнеиго. Иаҳҭахӡам иахьа аамҭа иагеит ҳәа, аамҭа иагаз ари ҭоурыхуп, аҭоурых, хәыҷык аҭоурыхгьы иазхьаԥшны, аҭоурыхгьы адкылан, арҵаҩы литература хаҿсахьақәа, иажәа сахьарак агәылԥшаан, арҵаҩы ирызнеигар ами. Иахьатәи ҳаԥсуа литература абри иахьатәи ахәыҷы ақәыԥш иааӡараҿы лшарақәас имои, дышԥаҳааӡо? Уи маҷк аҭакгьы ҟарҵахьеит, аха Фросиа Баграт-иԥҳа, шәаргьы иацышәҵар сҭахуп, Римма Уасил-иԥҳа. Сара сзааҭгыларц исҭаху, ҳазлацәажәо апроблема, аԥсшәа ахаҭа хыҵхырҭас иамоу аҭаацәа роуп. Ишәҳәеит, абра ирацәаҩны шәалацәажәеит, иҟарҵо, адәахьы, анҭыҵ иахәаԥшуа, арҵага шәҟәқәа рҟны иҟоу аҩымҭақәа урҭ адаптациа ҳәа ишәҳәо. Ҳара, аиаша шәасҳәоит, арҵаҩцәа зегьы, дызусҭазаалакгьы аԥсуа, иахьа акызаҵәык аҳәара иҟаҳҵо, ашкол иҭало ахәыҷы ихатәы бызшәала абри аҩнаҭа бызшәа идыруа, имаҷӡо, зхәыҷы, еиҳараӡак схы нарханы исҳәарц сҭахуп аҭаацәа рышҟа. Аԥсуа ҭаацәара ирааӡоит рхәыҷқәа, ишԥасҳәари, акагь рыгӡам. Нас ашкол ахь ирыман иаауеит ашәҭ хыцқәа реиԥш, иԥшӡа-ԥшӡаӡа, рбара даарак уеигәырӷьап. Ацәажәарахь ҳаннеилак, ажәа рҿаӡам. Ахәыҷы идоуҳа дацәтәымны дузыргылаӡом, дузааӡаӡом. Абри аҩнытәи абызшәа, ахыҵхырҭа, аӡыхь еиԥш алитературатә бызшәа аны иҟало, ахыҵхырҭас иамоу аҭаацәа роуп. Аҭаацәа рҟны маҷӡаӡак, ирацәаны иамуазар, иаҳдыруеит аҭаацәа, абызшәа ззымдыруа аҭацацәа шыҟоу ҳдыруеит, аха аҭаацәа рҿы аӡәызаҵәык идыруазаргьы абызшәа, иара ала ахәыҷы иацәажәо, абри зегьы рыла, гәыԥхала иааӡан иааргаз ашкол ахь ахәыҷы, убри аҩыза аидара даҵарҵо, зегь имоуп, имам, иара дызҭало ашкол адоуҳатә мҩа дызныргало ашьҭақәа ианӡам, ажәақәа издырӡом, имаҷны. Изахьӡу 37-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу, хҩык роуп аԥсышәала ицәажәо. Шәазхәыци, арҭ арҵаҩцәа зҵаҳаргылаз аидара, 35-ҩык, 33-ҩык зынӡа бызшәа хәыҷык изаҳауа, изымҳәо, убырҭ ҳарҵаҩцәа зҭагылоу аиҵбыратә класс аҿы. Абри, аиаша шәасҳәап, убырҭ зегьы рхыҵхырҭа ахьыҟоу аҭаацәа рҿоуп. Ҳара уажәы иаҳҳәап, зны-зынла ус ҳҳәоит, ахәыҷбаҳча днарҵааит, хышықәса нырхыҵуа нахыс Фышықәсанӡа, хышықәса убра ахәыҷбаҳчаҿы иҟоуп, иднарҵааит ҳәа. Ахәыҷбаҳчагьы рыцхраауеит. Аҩнаҭа ианилак аӡыхь еиԥш, хәыҷӡак ихатәы бызшәала дцәажәо, аҩнаҭатә бызшәа идырны, ишьапы анихигалак, ахәыҷбаҳчагьы ицхраауеит. Алагарҭатә школгьы ихәоит, алитературатә бызшәагьы агьама икуеит, алитературатә бызшәагьы иара ибызшәаны, ихатәы ибызшәаны иҟалоит. Ус акәымкәа, нас ааӡара аган шәалацәажәеит уажәы, ишԥаҟаҳҵо ааӡара аган? Ҳааӡара агангьы убас ауп ишыҟоу. Избанзар, абызшәа ажәа аемоциақәа узцәырнаго. Абызшәа аемоциа изцәырнамгозар, иара аҵара ицәыцәгьазар, иара илитературатә бызшәа иара дацәыхаразар, аха ирымҳәо, зегь рыла деиқәшәоуп, деибыҭоуп, акы заҵәыкгьы игӡам, иԥсадгьыл аҿы дыҟоуп. Убри усҵәҟьа еиӷьны исҳәаргьы сҭахӡам, аха иаҳҳәа-иҳамҳәа, иаҳҳәар еиӷьуп, аҳәара ҟаҳҵар бзиоуп аҭаацәа рахь, ҳаԥхьаҟа зхәыҷқәа ашкол ахь иназго, ахәыҷбаҳчахь иназго, аҩнытәи абызшәа. Адаракәац убрантәи иаауеит. Аԥсуа школ данҭаҳҵа, иара аидара ӷәӷәа даҵоуп. Уи дҳарчмазаҩыргьы ауеит, аиаша ҳҳәозар, избанзар, иԥсихика ахәыҷы актәи акласс аҿы, ижәдыруеит, ԥсышәала ҳалацәажәаӡом иахьатәи акласс апроблема. Уа иҟоу анбан аҵараҿы ауадаҩрақәа актәи акласс хазы иззааҭгылатәу зҵаароуп. Избанзар, арҵаҩы илаҳҭеит инаганы ахәыҷқәа, абызшәа змаҳауа, хәҩык-фҩык абызшәа рҳәоит, егьырҭ зегьы бжамҽамны ирҳәоит, арҵара цоит аԥсышәала. Бзиаран иҟоу абыржәы аҵара аминистр еиҿнакааз, сеигәырӷьоит даара азыҟаҵаратә классқәа Аԥсны ахи аҵыхәеи аҿы. Ҳара, сара апроблема, аиҵбыратә класс апроблема сшаҿыз, абар сықәраҟны сааит, иахьатәи иқәгылаз апроблемақәа иаҳа-иаҳа рыӡбарахь амҩа ҳанӡам. Ҵыԥх издыруаз рацәазар, иахьа хәыҷык еиҵоуп, уаҵәы хәыҷык еиҵахо, абас ҳанцалак, абри аҳәынҭқарраҿы, аиаша ҳҳәозар, саркьалуп ҳа ҳзыҳәа, ҳазхәыцроуп. Избан, ҳхәыҷы адунеи зегь рыла дҳааӡеит, идоуҳа дацәыхьчан, аха дааган аԥсуа школ дҭаҳҵеит, арҵаҩцәа ҵакуп, рхы ҩахаха рымаӡам, ани иззымдыруагь длырцәажәароуп. Абызшәагьы илырҵароуп, аԥсышәалагьы аҵара илырҵароуп. Арҭ рыҩбагьы реилагӡара зылшо иахьатәи ҳарҵаҩцәа, аиаша шәасҳәап, урҭ абаҟақәа рыхәҭоуп ирызургылар, аҽазыҟаҵарақәа ирышьҭалеит анахь, хазы иазыҟарҵоит. Рымҳәо, ахатәы хәыҷбаҳчақәа дәықәлеит. Урҭ еиҿызкаазгьы Анцәа иныҳәааит, избан акәзар, уахь ахә зызшәо ахәыҷы абызшәа ихәлазгало ауаа рыԥшааит, ахә ршәоит, дара ирылымшеит, аха аҭаацәа абас амҩа иануп. Аха зегь акоуп иахьцалакгьы, абри аҭаацәа, ашкол, аҵаҩы, арҵаҩы, арҵаҩы, аҭаацәа аус зыруа ахәыҷы изыҳәаноуп, уи узаҟәыхӡом. Ганкы хьысҳахар, иара ахәыҷы иԥырхагоуп. Иахьынӡауа имаҷзаргь аԥсышәак, аҩнаҭатә бызшәа дырҵароуп. Хышықәса зхыҵыз дҳадаҳкылоит ахәыҷбаҳчаҿы, хышықәса зхыҵуа ахәыҷы ибызшәа шьақәгылахьеит, дцәажәон. Аҭаацәа рҿы хԥа зхыҵуа аурысшәа бзианы иҵаны дыҟоуп, ижәдыруеит, урысшәала дцәажәо дааиуеит ахәыҷбаҳчаҿы, ԥсышәала 20-23-ҩык ахьыҟоу, ҩыџьа, аҳа, хҩык еилыркаауеит, ирҳәоит, егьырҭ зегьы урыс бызшәалоуп ишцәажәо, иҭаҳҵаауеит, абра сара Гәдоуҭа араионгьы ахәыҷбаҳчақәа русура садҳәалоуп, ақыҭақәа рҟынтә иааиуагьы ахәыҷқәа рцәажәара урысшәоуп. Ахәыҷы иаҳаратәы зегьы изымҳәаргьы, еиликаауа ахәыҷы дыҟазар, нас ахәыҷбаҳчагьы ацхыраара ҟанаҵоит. Иара ҿыц программа иалагалоугьы, иара иааҭгыланы абызшәа ируадаҩымкәа, ирмарианы, иара иидыруа ала, имариоу ала, нас шьаҿа-шьаҿа, иаҳа, нас, ауадаҩрақәа рышҟа диаго ахәыҷы убас ицоит иара апрограмма. Аха аҭаацәа зны-зынла абызшәа аҩны изымҵаӡеит, Ахәыҷбаҳчаҿ идырҵаат рҳәеит. Ашкол аҿы идырҵаат рҳәеит. Иалшароуп рҳәеит, аҳәынҭқаррагьы иара атәы ҟанаҵаат. Иара атәы ҟанаҵаат. Ахәыҷбаҳча иазлауала аус руеит ааӡаҩцәа. Иаҳбоит, нас, аԥсышәала мацара ирацәажәоит, еилыркаа-еилырымкаа, нас, ирарҳәоит, урысшәала ицәажәозгьы еиҭаганы абри аԥсышәала абас ауп ишыҟоу, абас иҳәа ҳәагьы анрарҳәогьы ыҟоуп, нас, аусура апроцесс цоит ԥсышәала. Ԥсышәала ани агәырҵҟәыл бзиа змоу ахәыҷы, уи ишьҭикаауеит иара абызшәа, аха ихьысҳаугьы рацәоуп ахәыҷқәа уажәтәи аамҭа, ахьысҳарақәа змоу, ацәажәаратә аҷыдарақәа ирацәаҩӡаны иҟоуп. Уа алогопед лцхыраара зҭаху ахәыҷқәа рацәаӡахеит. Ҳҭагылазаашьа убас иҟоуп, иҭҵаазар, абри ааӡаҩ лусура цәгьала аџьабаа ацуп. Избанзар, ара ахәыҷқәа аԥсихолог дызҭаху рацәаҩӡахеит, алогопед дызҭаху, адефектолог дызҭаху рацәаҩӡахеит, арахь ҳара аспециалистцәа рыла ҳбеиаӡам, аспециалистцәа иҳамоугьы урысшәала ицәажәароуп аспециалистцәа иҳамоу, алогопедцәа. Аха ааӡаҩ лара лус мҩаԥылгоит аԥсышәала, ахәыҷы бызшәак иаҳароуп рҳәеит, иара иидыруа аурыс бызшәоуп, бызшәак иаҳароуп, ҳара иара дыԥсыуоуп, ԥсышәала дҳарцәажәароуп ҳәа даҿуп ааӡаҩ лусура, алогопед аурыс бызшәала аус идыллоит. Нас иара алҵшәас иаҳҭахуи ҳара? Алҵшәа злаҟалои? Иацҵарц исҭаху, ԥхьангьы исҳәеит, даара ихәшә дууп азыҟаҵаратә класс. Аԥсуа школқәа зегьы рҿы Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа иаартхеит азыҟаҵаратә классқәа. Иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчаҿ аџьабаа жәбеит, аметодика, апрограмма ҿыц, аусура цеит даҽакала. Уажәшьҭа азыҟаҵаратә класс артхеит, аха рыцҳарас иҟалаз ҳҭаацәа ирмаҳаӡац еиҳараҩык. Азыҟаҵаратә класс ахь имааиз днеиуам актәи акласс ахь. Дахысым апрограмма. Мап ацәызкуагьы ыҟоуп азыҟаҵаратә класс аҭаацәа. Аха арҵаҩы шԥалыԥсыхәо? Азыҟаҵаратә класс гәыԥҩык ахысит, актәи акласс ахь иааит иахысны уи апрограмма. Аха ҳара ҳбызшәа аҭагылазаашьа ҳамҳәа иахьыԥсыҽу азыҳәан азыҟаҵаратә класс аԥырҵеит. Хымԥада иаҭахужьҭеи акыр ҵуан аԥсуа школқәа зегьы рҿы, аха иҳәатәуп, убри иахымсыз, егьа ибызшәа рҿиазаргьы, ахәыҷы ибзианы иҟоуп ахьхьаҳәа ицәажәо, ус еиԥш иҟоу даара имаҷҩуп. Иара уи азыҟаҵаратә класс апрограмма ирнаҭо рацәоуп ахәыҷқәа. Ацхыраагӡақәа рыла еиқәдыршәеит, азыҟаҵаратә класс аҿы аус зуа иаарҭаху рнапаҿы иркуп. Убри изалыхәдаахари хәыҷқәак, насгьы арҵаҩы лзыҳәан зҽызыԥсахуеи, гәыԥҩык ахысит, егьырҭ ус аҩнынтәи иааит, ма ахәыҷбаҳча аҟынтәи, ари азыҟаҵаратә класс апрограмма зымҵаз, актәи акласс ахь анеира азин имоум аҭаацәа, ргәы ҭынчуп. Урҭ, аиаша шәасҳәап, сара зегьы ртәы сҳәаӡом, аха измаҳацгьы ыҟоуп абри азыҟаҵаратә класс шыҟоу, ҳәынҭқаррала ахә шшәоу азыҟаҵаратә класс арҵаҩы, анахь иҩны џьара арҵаҩцәа ирышьҭоуп, ирыԥшаауеит, азыҟаҵара рҭахуп акласс ахь, актәи акласс ахь днеирц азыҳәа. Убри азыҳәа сгәы иаанагоит, абри азыҟаҵаратә класс, ахәыҷбаҳча аусура, азыҟаҵаратә класс аус анаулак, хымԥада уаҟа ирыхәҭоу азыҟаҵаратә класс аҿы аус зуа арҵаҩцәа аус анырулак, актәи акласс ахь инеиуа рҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхоит. Арҵага шәҟәқәа рахь ҳаиасырц сҭахуп, уи ауп иахьа итема хаданы иаҳзықәгылоу, нас зегьы еимадоуп, жәаҳәарада, ари азҵаарақәа ҳазлацәажәо рҿы, аха арҵара атәы еилкаауп, нас зегь раԥхьаӡа игылоу уи ауп, ашкол аҿы инеиз аҵара иурҵароуп ахәыҷы. Аха ҳара иахьа иаҳҭахуп, иааӡоу ахәыҷгьы даҳҭахуп, абри ихаҭара шьақәҳаргылароуп, шәҳәеит, дааӡазароуп, зегьы еидҳәалоуп, ажәакала. Абри ҳарҵага шәҟәқәа, иахьатәи ҳарҵага шәҟәқәа, абарҭ иргәылоу аҩымҭақәа рыла дҳааӡома иахьатәи ахәыҷы? Иалшома? Ихадароугьы иароуп, ихадароу иароуп асахьаркыратә литература хадагьы, арҵарагьы, ааӡарагьы. Алитература дааӡоит Хымԥада, ахәыҷы алитература иаҳәо анеиликаа, иаҳҳәап, аҭаацәа иахьа идтәалан аҵас ақьабз ҳәа, дара ианырымба, нас, иахьа рацәак ахархәара змамқәагь ҳамами, алитератураҿы ианинаҭа, уи иашаны арҵаҩы ианырзналга, ақәыԥш ишьақәгылараҿы ауаҩԥсы, уаҩԥсык иҳасабала иааӡараҿы зегь реиҳа ихадароу, сара сгәанала, иара аԥсуа литературоуп. Аԥсуа литература аҟара ахәыҷы дзааӡо даҽа маҭәарк ыҟамзар ҟалап. Иара апрограммаҿгьы иарбоуп ахәыҷы ииашаны ихымҩаԥгашьа. Ихымҩаԥгашьа ииашаны ианидыр, аԥсабараҿы ииашаны ихымҩаԥигазар, аиҳабацәеи дареи реизыҟазаашьа, ааӡаҩи дареи реизыҟазаашьа, аиҳабы иҿы агылара уеидырҵазар, аԥсшәа ҳәара уеидырҵозар, ахәмарга еимакны имеисо, нас ииашаны ихымҩаԥиго, абри зегьы раԥхьатәи имариаӡоу аԥҟарақәа иара ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩ адырра рылҭоит ахәыҷқәа. Ирылҭоит ахәыҷы, ахәыҷбаҳчаҿы, ахәыҷбаҳча иахысыз, уа раԥхьаӡатәи ихымҩаԥгашьа иаша иоуеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас анаҩс, арҵага шәҟәоума, арҵаҩцәа роума, зегьы уи аус иацырҵон. Хымԥада. Аҵара система хықәкыс иамоу ааӡароуп, педагогика ажәа убриоуп иаанаго. Иашоуп. Педагогика, мамзар хықәкыс иҳамои? Уи акы, иҩбахаз, ҽа шәҟәқәак рылагьы ауаҩы дуааӡар ауеит. Атәара, агыларагь зегь иашоуп, абри иахьатәи, абри ҳаԥсҭазаараҿы усҳәарҭақәа рҿы унеир, абри ҳақәнагны ҳнеит ҳәа згәы иаанаго чынуаақәак анухамыӡгылогьы ыҟоуп. Иахьатәи аамҭа убыс иҟалеит ҳаԥсҭазаара, ҳаԥсуа жәлар ирхылҵыз ауаа роуп сызҿу. Иахьа убыс иҟалеит, аамҭақәак аиҳабы дцоит, ахәыҷқәа тәоуп, иаҳхәыҷқәа роуп, иаҳааӡо роуп, ҳазҿыхьамтәарак ҳазлацәажәо роуп, иухаҵгылаӡом ахәыҷқәа. Ираҩсны уцоит, уи уара дыстәу дыстәым ҳәа акәӡам, дарбанзаалакгьы аиҳабы дцоит, раԥхьа диасуеит, ҳхәыҷқәа мгыло иалагахьеит иахьа. Уи ҳара ҳхаҿроуп, иаҟаҳамҵазоуп, иҳалымшазоуп, аԥсуа литература ақәкы ҳамҳәеи, аха ани аԥсышәала убрагь изеилымкаа ҳәа сгәы иаанагоит, убригь изышьҭымкааӡеит, аҩнгьы иӡхьазар ҟалап, аҩнгьы иахьа ҳхәыҷқәа уаныҩналалак, абри нас абра ҭел иҭами, иухаҵгылаӡом. Аҭаацәагьы гәарымҭо иалагеит убри. Иҭаацәа игәазҭазгьы, иухаҵгыларгьы абри дышҭаԥшуа, абас дҩыҵыззашәа уны длатәоит. Иаҳцәымӡроуп абри ҳхы злаҳдыруа арбагақәа. Бзиоуп дымгыларгьы ауеит ҳәа. Иахьа сара иаша бҭахызар, ауаажәларратә транспорт аҿы зегьы рҭыԥқәа, ахәыҷгьы дугьы рҭыԥқәа ыҟазар бзиагәышьоуп, аха нас ҭагылазаашьақәагьы ҟалоит, бара, рхәыҷқәа рывараҿы итәоуп, шәгыл ҳәа рарҳәаӡом аҭаацәа. Ари иаанаго хәыҷык иаԥсуа литература мацара ҳзымхар ҟалап уаҵәҟьа. Амаҭәарқәагьы ҳзымхар ҟалап, ашкол аҵакы, ашкол насгьы аҵакы ааӡараҿгьы асистема анаҭоит. Ари аҩнаҭа ааӡароуп, уи ҳара ҳазлацәажәоз ахымҩаԥгашьа, поведенческая культура, аиҳабы, аиҵбы, атәара, агылара, зегьы-зегьы аҩнаҭа аҟынтәи 6 шықәса, 7 шықәса идыруа ашкол аҿы днеиуеит ахәыҷы, ишихаҵгыло ашкол аҿы иахьидырҵо. Ашкол аҿы рааӡара асистематә, аидеологиатә, аҳәынҭқарратә анаҵоит, убриоуп ишьақәнаргыло ашкол аҿы. Аԥсуа литературала, аҭоурых ала, егьырҭ ауаажәларратә ҳәа абарҭ амаҭәарқәа рыла аидеологиатә ҟазшьа змоу аҵакы, агуманитартә цикл иаҵанакуа амаҭәарқәа рыла асистематә аидеологиа ахаҭара шьақәнаргылоит, ихаҭара. Жәаҳәарада, ашкол иамоу ааӡара аганахьала аҵакы иаҳа аҩаӡара ҳаракуп, аҽакы, иаҳа аидеологиа, асистематә ҟазшьа аҭаны. Макьана ҳхаҿгьы иаҳзамгаӡац, аиаша шәҭахызар, абри аԥсуа бызшәа ишҳәынҭқарратә бызшәоу, убригьы агәра ҳзымгаӡац. Аԥсуаа мацара рыцәшәырҵа ҳәа, дара аԥсуаа роуп иҳазҳәо. Аԥсуа мацара ишԥеисырҵо, аҳәынҭқарра тәылауаа еидызкылоқәак аҟами, убри аԥхьа игылоуп. Аԥсуаа ирдыруандаз аԥхьа инаргылоуп. Аԥсуаагьы дырдыр, убри ауп абри ашкол, аҳәынҭқарра заҳҭаху убарҭ рзыҳәаноуп, мамзар утәа угыл, утәа угыл мацара азыҳәаноума аҳәынҭқарра заҳҭаху? Утәа угыл мацара акәӡам, аԥсуа тәылауаҩны дҟазҵо тәылауаа зегьы-зегьы еидызкылақәо ҳамазароуп. Нас ҳдырраҭара ҳаркәшоит, алкаа ҟаҳҵарц сҭахуп, ирацәаӡаны апроблемақәа шәырзааҭгылеит, нас иахьазы аус здыжәуло ашәҟәқәа еиқәыршәо, иахьынӡеилыскааз аҭыжьра иазырхиоуп, сгәы иаанагоит, иаарласны нас ахәыҷқәа рнапаҿы ироуп ҳәа урҭ арҵага шәҟәқәагьы, нас алҵшәа бзиақәагьы ҟалап ҳәа. Апроблемақәа ртәы анышәҳәа, нас абраҟа, нас абызшәа ашәҳәеит, ааӡара ҳҳәеит, нас еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, аха нас абри абжьгарак аҳасабала ҳадышәгало иаҳҳәап, абри ахәыҷгьы аԥсуа литература аинтерес икырц ашкол аҿы арҵаҩы зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас ишышәҳәаз еиԥш, аметод азнеишьақәа иаҳагьы ихадоуп ҳәа ус еиԥш ишәҳәеит. Абри иаҳа аинтерес икыртә еиԥш ахәыҷы иҵегьы дадҳаԥхьалартә еиԥш алитература абызшәа иҵегьы, ну, бжьгарак аҳасабала иҟашәҵарц ишәылшоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы абызшәа проблема иҳәынҭқарратә проблеман, аҳәынҭқарра апроблема аҿаԥхьа иқәнаргылароуп сара сгәанала. Уи анаҩс, нас зегьы аҳәынҭқарраҿы абри ихадароуп ҳәа анырбалак, иара уажәраанӡа зыӡбахә ҳҳәоз аҭаацәагьы ихадароуп ҳәа зегьы ашьҭалоит. Иара атәылауаа, ҳтәылаҿы инхо егьырҭ амилаҭқәагьы абри абызшәа ада ԥсыхәа ыҟаӡам, абри аҳәынҭқарраҿы абызшәа хымԥада идыртәуп анырҳәалак, жәаҳәарада, зегьы аҵара иалагон. Бжьгарак аҳасабала, нас ахәыҷы ашкол ахь ианнеиуа ихатәы бызшәа хымԥада идырны днеироуп. Аха иҟалоит убыс еиԥш ҭагылазаашьак, ахәыҷы абызшәа иҵеит, аха иааикәыршо дышырзеилымкаауаз ибеит, ԥсышәала драцәажәон. Ахәыҷқәа зегь дрылахәмарыр иҭахын ихатәы бызшәала, аха дзацәажәоз иара дырзеилкааӡомызт. Азыҳәан убыс имарианы аурысшәахь диасит, ииашахаҭан. Аурысшәала ацәажәара далагеит. Ус акәымкәа, абри иҳамоу абри аресурсқәа зегьы, ашкол аҿгьы, аҩнаҭаҿгьы, аҳәынҭқарра зегь раԥхьаӡа иргыланы, аҳәынҭқарра ахахьы иаганы, нас ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа зҳәаз еиԥш зегьы досу ҳхахьы иганы ахатәы бызшәа аԥхьа иргылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьа. Иацсҵарц исылшо акызаҵәык, ҳара ҳажәлар ахақәиҭра иазгәышьуан еснагь. Ҳара ҳажәлар рбызшәа азыҳәан рбызшәа рхы ақәырҵон. Иуадаҩӡаз аамҭақәа ҳарнысит. Аха аԥсуа еснагь ибызшәа ибла ҷыц еиԥш ихьчаны иааигон. Иахьа иҳәынҭқарратә бызшәахеит. Абри иҳәынҭқарратә бызшәахеит анаҳҳәа, убыс ҳгәы иаанагоит, ари иҳәынҭқарратә бызшәоуп, ахьӡ амоуп аҳәынҭқарратә бызшәа, абра ҳаҽнаҳкылеит, ҳаҽҳарԥсыҽцәеит. Гәыблыла ихьчатәуп, гәыблыла мацара акәӡам ирымҳәо, иара иақәнаго астатус аҟны, убри астатус иамоу ахылаԥшра, зегь рыла, гәыблыла азнеира, дасу дахьгылоу, арҵаҩы иҭыԥ аҿы иахылаԥшуа иоума, знапы иану аиқәырхара, аус аӡбара, кырынтә иаҳмаҳахьеи, еизоит ахеилакқәа, акоординациатә центр аума, даҽакоума, азакәан ҳамоуп. Азакәан ҳаур зегьы еиқәхоит ҳҳәон. Азакәан ҳауит, азакәангьы еиқәнамырхаӡеит, избанзар ахылаԥшроума. Ажәакала, гәыблыла дасу дахьгылоу ихәҭоу ҳәа иҟоу закәанла давымсыроуп. Ааӡаҩцәа рахь абас аҳәара ҵас исҳәар сҭахуп, нас ахәыҷбаҳча ихадоу усхкуп ахәмарра. Абри зны-зынла хәыҷык ҳацәхьаҵуеит, убри ааӡаҩцәа рнапаҿы иҟоу ахәыҷқәа зегьы бзиа еибаны, ахәмарра ашҟа ииганы ирыцхәмаруа адыррақәа рырҭар. Абри ала абас аҳәара ҟасҵоит, ахәыҷбаҳчаҿы аус зуа зегьы иахәҭоу абас ирхәмаруа, ахәыҷы изааигәоу ахәмароуп, дырхәмаруа адырра иҭазар, иара имбаӡакәагьы ишьҭикаауеит адырра. Алҵшәагьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы абра ирҳәаз зегьы ааидкыланы иааидукылар, аԥхьа дгылоуп ааӡаҩы, аԥхьа дгылоуп арҵаҩы, изеиԥшроу рхаҭабзиара, рхаҭарақәа зеиԥшроу. Аидеологиа ҳамҳәеи, ааӡара ҳамҳәеи, иныҟәызгода ахәыҷқәа раԥхьа игылоу иахьа уаха арҵаҩы. Ашәҟәы ҿыц ҟаҵаны ираҳҭеит, аха. Ашәҟәқәа ҿыц ҳаҩыр ауеит, инаваргылон фба-фба вариантгьы ҟаҳҵар ауеит. Ҳара иҳаламԥшааргьы изылшо сыжәгьы даалгар ауеит, уи акәӡам ипроблемоу. Ҳара ашәҟәы аԥсуара атәыгьы жәдыруеит, абра иқәдыргылахьеит азҵаара, нас ҳахьынаԥшы-ааԥшуа аԥсыҽрақәа анаҳбалак, абри ашкол ала, нас ашкол амҽхакгьы еилыркаауеит ауаа, асистематә ҟазшьа амоуп азыҳәан, маҭәарны иалаҳгалап зҳәогьы ыҟоуп. Аха абри маҭәарны иалугалоит, аха амаҭәар рҵаҩыс иамоу ихаҭара зеиԥшроу, иара ихаҭара аԥсуара идумбалозар, ани ашәҟәы иануҵа ҳәа ахәыҷқәа узжьаӡом. Убри аҿы аҭакԥхықәра дуӡӡа ҳадуп арҵаҩцәа ахәыҷқәа рҿаԥхьа. Ахәыҷы афальш ианеиҳарҵа, ҳара акы иаҳҳәоит, ҳхаҭақәа аҽакала ҳхы ныҟәаҳгоит. Арҵага шәҟәы акы анаҳҵеит, ацәгьеи абзиеи ҳәа иаҳҳәоит. Арахь ҳара ҳабзазаратә ԥсҭазаараҿгьы ҳхымҩаԥгашьа аҽакала иаҟазар, ахәыҷқәа рахь еилыхны ахәыҷқәа ҳрызнеизар, урҭ зегьы-зегь фальшуп. Аӡәы иаҳа ихәшьара ҳараҳкит, егьи мзызда ихәшьара лаҳарҟәызар иаҳҳәап, џьоукы-џьоукы арҵаҩцәа рҿы иаҳԥылалоит абарҭ. Нас абри имаҭәараҿы арҵаҩы гәыбылра ҳамбозар, нас абри имаҭәар анаҩс усгьы дабацари ахәыҷы, сара сахь даап аҽазыҟаҵара ҳәа. Абас ибзиаӡақәам, узцәыԥхашьаша аналаҳгала, ахәыҷы фальш иҳарҵеит ауп иаанаго. Нас иаԥхьаҟа иԥсҭазаара ду аҿы даннеилак, Аԥсны дантәылауаҩха, џьара-џьара афальшқәа цәыригозар изхарада? Ҳара ҳауп, ҳара ҳаҭаацәа, ашкол, ауаажәларра дшьақәдыргылоит ахәыҷы. Аԥхьа аҭаацәа, нас абарҭ аинститутқәа, ашкол, ауаажәларра. Иахьа ҳара ҳазлаҟоу аасҭа еиӷьхароуп ахәыҷқәа. Убри деиӷьхарц азыҳәан ҳара абзиарақәа иҳарбароуп. Фальш аниҳарба, нас аҿырԥштәқәа ҟазароуп. Нас ҳахьынаԥшы-ааԥшуа зны-зынла иаҳааӡаз анаҳгәамԥхо ыҟоуп. Аха аӡәымзар аӡәы ихараӡам, абри ирҳәеит, изхарада, ҳара ҳауп изхароу. Убри ашкол, ус акәзар, ашкол ахь имҩахыҵуа арҵаҩы, убри ауп аҳәынҭқарра хықәкы хадас иамоу, ашкол, ахәыҷбаҳча, ашкол ааидкыланы иреиӷьӡоу арҵаҩцәа, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа уахь инеирц азыҳәан, иреиӷьӡоу аҭагылазаашьақәа изаԥҵатәуп, уа ирацәоуп акомпонентқәа иаҵанакуа. Абри зегьы-зегьы иахьа аҳәынҭқаррақәа абарҭ арейтингқәа ахьыҟоу уанрыхәаԥшлак, аԥхьа игылоу аҳәынҭқаррақәа зегьы, нас иҭырымҵаауа избан абарҭ аҳәынҭқаррақәа ԥхьаҟа изцеи абарҭ атәылақәа ҳәа иахьҭырҵаауа афакторқәа зегь раԥхьа игылоуп аҵара система. Аҵара система. Аҵара система ҟамлар, зегь реиҳа ихадароуп. Зегь реиҳа ихадароуп. Шәеилкаауп. Ииашаҵәҟьаны, иахьа ахәыҷы, нас ашкол ахь инеиуа, ахәыҷбаҳчахь инеиуа, аҵарадырра иоурц, аԥхьаҟа дуаҩхарц, уи зыбзоуроу аҭаацәа инарываргыланы ашкол, арҵаҩцәа урҭ роуп. Уи арҵаҩцәа зегь рықәыжь-ҳажьуеит ҳәа акәӡам иаанаго, аха рҭакԥхықәра даараӡа ирацәоуп. Иҭабуп иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, аиаша азыҳәан шәцәажәара даараӡа агәахәара бзиа ҳнаҭеит. Иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит шәус аҿы. Иҭабуп шәаргьы ҳахьшәгәалашәо. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара иахьатәи «Ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.